Hayi, iyandisebenza ke le ngoma ithi sicela abantu abadala bahlangane ngentloko. Inzulu le ngoma yingoma egxile kakhulu kuthi thina maXhosa kuba kuthi thina maXhosa kokuba kwingxaki abantu abadala bahlangana ngentloko. Abezinsukwini ndive umprofeti uRhadebe esithi umoya kamprofeti uNxele awuzange ulandwe ngendlela. Uyakhala kwaye nefemeli le uNxele aphuma kuyo iyakhala. Umbuzo endinawo wokuqala ngokokuba kanti eli gqirha laliyonceda ukubuyisa umoya kaNxele lalifunwe ngubani? Kuba ngokolwam ulwazi lwalufunwe yifemeli. Ngubani ke ngoku lo uphinde waphupha kwalapha efemelini? Loo nto ke ngoku ithetha ukuthi ke ngoku kulapho ifika ingene khona le ngoma ithi sicela abantu abadala basemacwerheni. Abantu abadala basemacwerheni bahlangane ngentloko bazama ujonga ukuba konakele phi. Loo nto ithetha ukuthi ke ngoku kwa umntu lo uye kwimboni ngeziyele kwimboni nemboni ingayithethi esidlangalaleni loo nto ike iqale izise back emacwerheni. Amacwerha ahlangane ngentloko. Ootata abadala noogogo basemacwerheni bahlangane ngentloko. EsiXhoseni kwakwenziwa isiko elithile ize kubekho umntu ophuphayo ayadibana amaxhego ekhaya afuna uqonda into yokokuba sasiyenzile nje le nto kwenzeka ntoni. Azawuthatha intonga kuyiwe kumagqirha noba mathathu angazaniyo, akuthetha into enye la magqirha mathathu angazaniyo, kuqondwe ke ngokuba sawubhuda umsebenzi othile. Kuqondwe ke ngoku into yokuba sawubhuda umsebenzi othile kuba akanakuthetha amagqirha ade abe mathathu ethetha ngalo msebenzi athi sawubhuda athethe into enye mathathu engazani. Ngolo hlobo kukhangelwe indlela yento yokokuba lo msebenzi uphindwa kanjani. Aphuphi mntu mnye kuyiwe kwelo gqirha linye libe seluthathe lo gqirha umsebenzi luwenza. What if isintu sinzima mawethu. Yiloo nto imizibhanga yinto yokokuba isintu sinzima. Yabona ecaweni noba ungabhatyaza noba ungenza ntoni akho nto yenzakalayo, kodwa ukuba wenza isiko libhatyaze ugqibile umzi uyabhanga kuthiwe kwayiwa ngaphi na kulo mzi. Andifuni uthetha kakhulu ukuba ke namna njengomcwerha andiyonkonde yamacwerha. Ndizawuke ndiyincance le nyewe kwiinkonde zamacwerha ingakumbi ezichaphazelekayo kanye phaa kwisixoko seMakhanda. Ndizawuya ingedalanga, azuphela iinyanga ezimbini ndingayanga ndiyokuzisabelela uba ngubani lo uthongileyo, ngubani lo ube nalo mbono. Abe eze nalo mbono iinkonde ziye zahlangana na ngentloko. Zawube zihlangene iinkonde zasemacwerheni ngentloko ibe kukhona ke ngoziya kwimboni sezihlangene kuba zininzi izinto ezinokubangela uba umoya kaNxele ukhale. Zezi ke ngozifunisa amaxhego akwazi ukuhlalutya izinto ezinzima. Khumbula uNxele kuthiwa wanyamalala, kodwa aba bantu bathi wanyamalala ikwangabo abathi wayezama ukukhwesha wafelelwandle watyiwa zizinto zaselwandle. Zamtya namathambo, zamtya namathambo.
Umntu owayegadwe njengonxele anganyamalala de kungabikho nethambo lakhe? Ithetha ukuthi unxele angavele khala. Lingakhange libe igqirha ebelimbuyisa lenze impazamo, angavele khala unxele kuba kungenzeka uba unxele wabulawa wangcwatywa. Andifuna uthetha ndingumntana ndimncinci ndazi into. Ndisakhula, ndiyancanca. Ncanca ititi. Andifuna uthetha. Angakhala unxele kanti ekhala nje unxele. Thina simazi wanyamalalayo watyiwa zizinto zaselwandle kanti wabulawa wangcwatywa. Sidinga iimboni ezinokusixelela uba liphi ingcwaba likanxele okanye aphi amathambo kanxele, kuba izinto zaselwandle noba sezikuginyile ziphinde ziwatsheke amathambo wakho. Aphi amathambo kanxele kaMakhanda? Abantu abadala emacwerheni mabahlangane ngentloko. Nasi isicelo sam ndingumfo kaHoho, ndingumcwerha mna kuqala. Ndicela iinkonde zasemacwerheni zihlangane ngentloko zixoxe lo mba. Lena into ifuna iinkonde zamacwerha. Mna ndiye ndadana xa ndiva umprofeti uRadebe ethetha ngolaa hlobo bethetha ngalo. Ewe, yena uthetha based on ithongo eliziswe kuye, andiboni ngxaki apho. Kodwa indlela ewayibeka ngayo iye yandenza ndagodola kuba kwa eli gqirha lasetyenziswayo ndilazi kakhulu. Uba ubavumele Hlulani, uThangana, ndimazi kakhulu. Lelinye lamagqirha endiwavumayo kwindlu kaXhosa. Qha abantu baphazanyiswa yilaa nto uba ethanda inkonzo aphinde athanda isigqirha, bafuna ukumdelela. Kodwa babe bona bethanda imfundo bathanda isiNtu. Bukhona ubumenemene obuninzi kwinkolo kantu endiba bundingabuthandiyo. Njengokuba uThangana ezithandela inkonzo aphinde athande ubugqirha ngapha, uzawufumaniseka into yoba aba bamgxekayo ungudoktar eyunivesithi. Ungudoktar eyunivesithi. Apha ligqirha elinethoba ngapha. Sisifundiswa esinezidanga ngapha, akaboni ingxaki apha. Uzawubona ingxaki kwaba bangathi abafundanga xa bebamba izinto ezimbini athi babamba into ezimbini, kodwa abe yena ebamba into ezimbini nezintathu. Oodyakalashe benkolo kantu. Andikho lapho uba ndingathandwa njena kuthiwa ndithetha kakubi. Kulungile uba ndithetha kakubi, sanondithanda. But eyona nto ndizamuza kuyo ke ngoku apha yinto yokokuba ndimthembile uba ubavumele Hlulani, uba uThangana wawuqhuba kakuhle umcimbi kanxele. Into emele uba yenzeka apha ngoku, abantu abadala basemacwerheni mabahlangane ngentloko bakhangele into yokokuba kwenzeka ntoni kumoya namathambo kanxele. Kulapho ke ngoku sizawubona khona into yokokuba kudingeka imboni yakwantuna okanye sidinga uba kuthathwe intonga kuyiwe kumagqirha amakhulu asixelele uba kwenzeka ntoni. Kuba ukuba kungenzeka ithi kanti eyona ngxaki apha yinto yokokuba wabulawa unxele wangcwatywa, kwathiwa unyamalele, kwathiwa utyiwe ngookrebe elwandle. Ikhona ingxaki, ingakhona ingxaki. Ikhona ingxaki, ingakhona ingxaki. Andifuni ukuba mdeke. Ndicela uxolo ukuba ndithetha kakubi. Ndicela uxolo ukuba ndithetha kakubi. Nokhubekayo nokhubekileyo ndiyaxolisa. Nanjengembongi xa ndithetha ndiye ndibiwe ngumoya.
ndingathethi ndim kuthetha abantu abadala kuthetha izihlwele ndingumntana ethongo. Ngoko ke ndiyaxolisa kodwa ngokukuhlonipho okukhulu mboni yakwantu le nyewe ndicela uyibuyisele emacwerheni. Ndicela le nyewe uyibuyisele emacwerheni. Abantu abadala bahlangane ngentloko bayijonge. Yawuthi uba siyakudinga siphinde sibuyele kuwe sithi mboni yakwantu sixinga kule ndawo. Andikudelelanga kuba abantu bomoya ndibadeleli kwaye abantu bomoya ndiyilwi nabo. Ndingalwa nabantu abanjengaba basikhumshayo isintu. Umntu afunda agqiba kuba ufunda agqibe athi thina masingazenzi izinto ezingathi ziyangqabalaza kodwa abe ngqabalazile xa sithi nguDr Banibani. Asina-Dr Banibani, asinaprofesa thina ezintwini. Sineemboni, sineembongi, sinamagqirha, sineenkosi, sineekumkani, sinamaxhwele. OoDr nooprofesa bazobavela phi? Bawethu andifunwa kwaye ke andifuni ufunwa, ndiyinkomo edla yodwa. Inkomo edla yodwa ke ayikhathaleli ukufunwa. Ngokuzithoba okukhulu ndiyangcengceza ukuba ndithetha kakubi. Ndicela abantu abadala bahlangane ngentloko kujongwe into yokokuba kwenziwani ngomoya namathambo wemboni yakwantu unxele kaMakhanda Camagu.